Batigo, gurau buayak bajuru mudi, lah rami datang kawan-kawan. Wati tadanga ka balayia, dajon bamanuang di tapi pantai, mananti kapa nan ka masuak. Di siko dajon mangko ka ibo, di kapa masuak nakodo mati, ka pasia tangih jo gaduah. Hah? Tasabuik gadang ampek lapan bulek gadang, basayok pulo di dalam, bagigi pinang, bagigi jantuang. Ado pulo kok dapek tak buliah kurang, sabab kulahar baputa taruih pandakian, bapapa bana kok tarayuak. Supir mambaok alamaik sambuangan ka papiua, kulahar ujuang dajon diguguanyo. Oi, dajon nan ma urangnyo. Gagah tagaknyo sikinan dajon oi. Iyo. Bulu rancak kukuak manggilo, acok dibaok ka galanggang. Taji runciang susuak babiso, patangnyo siriah ka bulakang. Kok dapek lawan batampin taruah, kalau nyo manang indak bakana. Satio badunia, satio sato, nan punyo garok manampin taruah, alah mambaliak malawan juo nedai. Iyo. Oi, dajon oi. Oi, oi, oi. Pak Guru, dipapanjangkan lagu iko. Dibaok dek Lia ka sana, Bu. Tolong pantunnyo Tuah Tigo Nagari. Sabanta dulu, guys, man. Pak Jisek, Sutan Batawi. Nan malin putiah lai kamari minum kawa je. Tolong Cina. Maaf, ndak tabao mungkin pantun. Kena lain sajolah, Pak. Pokok kato Cina. Ya. Tigo tuah pamenan, kato. Cimel lah naiak, dan siriang pasan dari Dadal tadi di lagu iko, naiak pulo Cimel, bapulo Dadal di ujuang pantun, tapi bapasan pulo baliau di situ. Kami lah duduak jo galeh aia, bagurau kito samalam nangko. Gurau baoyak bajurumudi lah babaleh pantun jo lagu. Kok iyo Lia jo Daas ka balayia, Dadal mancari sampan pulo. Walaupun kito indak sabiduak, di Pulau Cinto kito batamu. Oh. Pasan ka Cimel. Jan balayia pulo jo Daas. Dari tadi lah panek jo manedang ka 5.000, tadi nyo muko dia. Sudah, jo Papa Dede lah. Ka Papa Dede, tolong ya. Dulu. Pulang pasan Dadal ko baliak. Duduaklah mamak jo gadai aia bagurau kito samalam nangko, kito bagurau samalam suntuak, lah babaleh pantun jo lagu. Kok iyo lia jo Papa Dede ka balayia, Dadal mancari sampan pulo. Sungguah pun kito indak sabiduak, di Pulau Cinto kito batamu. Ya, pandai, pandai. Dek Dadal cubo dangakan, dek Dadal. Dek Papa Dede lai kamari. Batanang-tanang di CS kini mandanga. Kapalayaran dari sek namonyo lagu. Kok iyo Dadal baniaik dah malahiakan. Pahami lawik dek Haji Sek jo jurumudi. Ai di nan tanang dek Dadal udah balayia, lah di subarang sajo urang kok tahu dek Dadal. Iyo, udah Dadal, oi. Ai, iyo, ai. Ah, Minang, eh. Ya, dah, Papa Dede kalau. Kau dari Dadal. Ah, baoklah kini. Laksanakan. Nah, kamu juga Dadal. Ah, tinggi rahasia Dadal malam kini. Inyo suruah Minang kalua, pulang. Suruah. Dek, Pak. Nah. Ayo lah. Iyo, dak. Ya, Bang Kuan. Sudah kau tingkap, ya, Mas. Eh, tolong lian pasan dari Dadal tadi. Balayia lah jo Papa Dede. Beko nan ka manyalamaikkan ka subarang Dadal. Kalau jo Dadal, ya balayia jan ragu. Lah babaleh pantun jo lagu. Gurau dioyak Pak Wajib. Lauik kito jadikan ya ka parahu, nan ka karam indak ka mungkin. Lanjut. Dan sasudah ko, Dek Mason kalau lai tabao pantun lumpur Lapindo, kato ka sana. Pasan ciek lai, ka toke mandi, toke manggih, toke taranak, Darul. Manyumbang-nyumbang juo lah saketek. Jan diikuti, diiyokan bana kato Angku Gadang tu lai. Jan lotaknyo ka kino marekam. Kalau kito iyokan kato Angku Gadang yo, marem wak dak ka kalua pitih manyumbang tu lah. Tuhan mauji Pak Guru kaimanan datang cobaan. Timpo batimpo tabaa ka istano, nan pagaruyuang ka nan lah samo, nan kito liek tanah data, dioyak gampo Bukik Tinggi, tabaka pulo lah runtuah, manai si anok Jawa dilando lumpur Lapindo, da Sutan Batavia. Ah, sabanta ya. Manjalang ka isi pantun ko dari sepakat tuan rumah USA. Nan partamo, yo, sakali lai kami ucapkan selamat datang kapado dunsanak-dunsanak kami, tamu undangan kito nan hadir pado malam kini. Dan kebetulan pado malam ko kito bagurau dalam rangka acara syukuran khitanan sunatan anak kamanakan kito. Jadi kami persilakan kapado tamu-tamu kami mencicipi hidangan nan alah tuan rumah sadiokan. Selamat menikmati santap malam. Dek Pak Guru dangakan pasan Haji Sek, oi. Nyampang kok ado dek Sutan Batawi kasalahan. Oi, bagalimang nan maleh putiah badan jo doso. Jan dibaok dek Damen duduak bamanuang. Kok ado salah papadede jo daas tapabuek. Rancaklah tobaik dek Damen dari kini ko. Ambiak uduak dak jisek baok sumbayang. Inok manuang dek Dadal dalam ati. Sarahkan diri ka Tuhan ka nan kuaso. Baok badoa Pak Guru tiok ka lalok, bini urang jan digaduah juo dek Da. Iyo. Papa dede oi. Ai. Nah, ganti baganti kandak kito agiah. Naiak pulolah Makson, dipapanjang pulo dari Damel nan siriang duduak jo Pak Jisek. Kalau buliah pintak jo pinto Makson, tolong dendangkan pantun panaragaan Damel, kabali tanah tak basurek. Malang pulo daripado Damen Tanah Abang. Damen kabali surek, dak ado tanah. Sian atau apa? Sabanta dulu, mandanga pantun Cimel sabanta ko. Darul Toke Manggih. Damen Tanah Abang. Malin Putiah. Daas. Itu urangnyo sabanta raso-rasonyo dak badoso lah. Tapi saketek sangaik sampilik lah gitu. Badoso dak ado, dak ado. Bakandak lagu palaran, oi, oi. Bagurau awak malam kini, batamu dak sarik-sarik, bialah kami badendang, jauah jo dakek lai, jauah jo dakek lai kamari, bagurau awak samalam ko. Dek Da Sutan Batawi Pak Jisek mangaran pasan. Usahanyo daas di bituan, bukan inyo kini sampilik. Cetakan ilang kue laui, weli lah baliak ka laki. Andai lari insau. Ai, ai, ai. Cukuplah Wati dek ka sanabu. Nan partamo dari Damel, dan tolong dendangkan pantunnyo, tabali tanah tak basurek, bao Damel di ujuang pantun. Dan dari Damen Tanah Abang tadi kan tingga pitih 2.000 mati tadi. Dan dek lah Wati, tapi pasan ciek ka Wati. Padi Sijirak Jiro Jintan, padi Sipuluik rang Piladang, disabik anak Bukittinggi, bao ka pakan nak rang Baso. Nasi talatak baidangkan, Damen bapantang makan surang, dipandang piriang ditangisi, taragak jo Wati makan baduo. 2.000 mati bukan duo. Tasabuik daas bana simpang ampek dalam daerah Payakumbuah, ado pulo basimpang tigo, arah kida ka Batang Tabik, Bukik Sitabuah jo Tanjuang Aro, baranti cando di simpang sabab dek ari. Ujan rinai, kini nyo ujan batambah labek niaik ati. Ka Payakumbuah nan jo onda, badan lah basah kironyo ujan sampai patang. Apak guru makanan banyak, Pak Guru ai. Tuan Damen. Tambah 2.500 ni. Nah. Bah, makan baduo. Wati. Walaupun Damen kabali tanah tak basurek, tapi tanah, tanah pusako, Pak. Walaupun tanah pusako tak basurek. Jadi Daripado model Aas, ka bali surek ajo tanah dak ado. Eh, alah, ya. Marekam dah. Bamulo rumah Damen baka dibuek Damen, oi. Iyo, oi. Dibali tanah tapi labuah, rumah rancak potongan barado, balantai ubin najisek bakaramik, ka tampek tingga Damen salamo ko, ka diuni Papa Dede pagi jo patang, tapi malang tibo dek Papa Dede, ruponyo tanah tak basurek, ijin bangunan tak kalua, pitih abih rumah tak sudah, ka diuni dilarang urang, tapaso Uda babaliak ka dangau lamo Uda. Iyo, kulek dajo nan itu, oi. Ndak Damen. Damen di Bumati. Damel, kan nan di sabalah Pak Haji ko tolong den Damel. Damel dak Uda Cimel ko. Uda Cimel dak tahu. Oi, dikiro tadi Amel urang padisi, ai. Iyo, oi. Danga dek Damel jaleh-jaleh. Ruponyo basunguik lah ko urangnyo. Lain panyakik Damen oto Haji Sakini. Baru ka tampak pintu bengke di jalan rancak mogok sajo Damel nan itu, ai. Iyo, oi. Lah taluluah sendok dek Uda Mel, oi. Oh, Haji. Eh, Damel ko, pakasi sunguik tukang dak cukur, urang pagurau juo. Ko mantan laki Reza Sungai Jambu. Mantan Reza, kan? Ah, salah. Ada pasan dari Dais. Dipapanjanglah dulu sabalun kito ka dapek pananggantian, dipapanjang dulu kali ni. Oi, nan dek Damel dangakan kini, oi. Iyo, oi. Dikiro padusi ruponyo urang jantan, bajangguik pulo di daguaknyo. Ambo mandapek kaba barito, urang Sungai Jambu siap malahian, alah barago gadangnyo kini Damel, oi. Iyo, oi. Jaweklah ka muko Damel, oi. Pak Jisek, daji malin putiah makan lai, tapi tacakiak lagi lai minum, Sek. Deda malin putiah jo kawan-kawan, oi, oi. Bialah kami balagu, bagurau awak bakawan-kawan, dek Haji Sek dangaran pasan, kok tabali bana mak oto baru, minyak goreng tasangko oli, kini lah masin manangguang anoi. Andai nai. Ilalai, hai, hai, oh. Kito paluruih pasan Damel untuak Wati. Nan Damel ko, ko mantan dari Reza Sungai Jambu, kalau malain baranak tu jo nan kini. Kini dak Damel lai. Dak lah Wati baliak, ko Damel di Jombang tu. Sabab pado itu, Pulau Marak, Labuhan Bugih, Marinai Hari di Pulau Kijang, ka hujan juo makiro. Dalam galak taisak tangih ti, talinteh rupo rang Sungai Jambu nan ilang, mungkin rang Saruaso ko ka ganti. Ko Damel di kampung. Oi, nan dek Damel dangakan kini, oi, iyo, oi. Palayaran namonyo lagu, Papa bakede bakapitangan juo. Oi dek Dajon elok lagu dikandakkan. Oi dek Damel tarimo pasan. Kok urang niaik Damel ka Sungai Jambu, Mel awak ka Saruaso jo Papa Dede, Uda Mel bapamboyan Papa Dede. Akur duduak pamboyan. Tabakah dulu. Ah, katolah Cimel sana, Bu. Ya. Ah, dan tolong dendangkan kapado mantan urang Solok di siko, ciek ka di Cimel. Uda Katik. Ya, Cimel, tolong kau dijawab pantun, Uda Katik mantan urang Solok. Uda Katik mantan urang Solok lai kamari deda. Ai sairiang salo jo dendang, dek Adi CS danga malam ko. Mancaliak bangau dek Uda Katik tabang tinggi, itiak baniaik dek Papa Dede jadi alang raso ka sanang di udaro daji sekoi. Iyo, nan malin putiah, oi. Ai, iyo, ai. Kebelah Dajon. Kito tingga, ah, Daji tu. Ah, maksud lah nak sana boleh. Ah, babunyi tadi. Oto pakai minyak goreng tacampur. Ah, minyak goreng tasangko oli. Dah, Ismail. Datang bagagah candonyo lah, dan oi, oi. Kandak Pak Haji lah dibari, bagurau mintak nan laku. Batanang-tanang malam kini, lah lamo awak dak basuo, kandak basamo di dandangan. Dek Pak Haji mandangaran pasan, tabali bana mak oto baru, minyak goreng tasangko oli. Adik supir indak bapangalaman, kini lah musim manabuang anui. Andai, ilai, ai, ai, karupuak laweh. Nah, ko pasan dari Daismen. Pasan Pak Haji Sek tadi tu dak iyo, tu gosip. Cubolah, kito tinggakanlah dulu kandak Dajon ka lagu palayaran. Ko tatagun kandak dari Daismen. Bakandak lagu ka lagu panaragan baliau ko sabana rusuah. Karatok Padang Gantiang, lagu nan bamintak, dek lai jo urang Padang Gantiang bana ko, bako anak Daismen di Padang Gantiang. Tolong isakkan, rusuahkan bana lagu panaragan Daismen ko dek Ison. Naiak bakabo di lagu ko, Karatok Padang Gantiang. Bakandak Datuak Padang Gantiang, bialah kami badendang bagurau awak samalam ko. Di malam awak takapadiang lalai batin dek batenggang. Oi nan dek kanduang dek dia. Oi kalalu juo mah. Oi dek nan kanduang kalalu juo. Oi, oi, oi. Ka Padang Gantiang bakandak randai, rami urang mangilau malin sati. Ambuilah saluang dek Apak Ismet lai tibo. Ado pulo damen satangah kawan, bagalak-galak di lapiak gurau, tibo di rumah kanalah untuang. Ayalah gaek dek damen ai, mangko marandu ni mah. Ayalah gaek mangko marandu. Ai, ai, ko pernah ka tua ko Imel, oi. Oi, sitang pamit nan tarimo pasan, duduak Pak Haji di nan arek nan di balakang bana ti duduak anyo, kandak nak samo didendangkan. Oi, nan dek Daal Haji Sek, Pak Biru tarimo pasan kalau banangko, agak agiahnyo kini-kini carilah ubek. Oi, nak jan lupo dek Dawi. Nak jan lupo batambah dalam. Nak jan lupo batambah dalam. Oi, papanjang. Ah, ko dari damen khusus untuak Cimel, dak 2.500. Khusus untuak Cimel, 5.000 kadang-kadang. Tolong dendangkan damen di ujuang pantun di lagu panarakan Bang Ismet, Ratok Padang Gantiang. Bukik Putuih jo Rajo Dani, Koto Alam jo Koto Gadang, dalam daerah Padang Gantiang, hari Rabaa rami pakannyo. Taisak tangih si jari manih, ya, cincin talakek di rambuik urang, apo ka tinggang si kulingkiang, dek ampu tangannyo caliakkan sajo. Jan dibaco jo damen Tanah Abang. Tokoh damen di Tanah Abang tu labiah tagadai. Mangko papanjang lagu 2.500. Bia dicubo mandendangkan guru, indak badai pun indak manga kacubuang dek nan pantai. Oi, dek rasiko cubo dangakan cakak indak bagaduah indak. Apa anak dada-dada lo? Oh, mintak carai. Apa anak dada mintak carai padede? Ai, iyo, ai. Tolong Mak Son, ko pasan dari Daisbet di lagu panarakan baliau Datuak Padang Gantiang ko sampaikan bana ka bunjainyo Daisbet, dan tolong nan rusuah bana patuik. Bagurau kito samalam suntuak iko ka Datuak Padang Gantiang, sampaikan dek Ison ka bunjainyo. Taisak tangih den di tapi lubuak, embe tabao sumua lah kariang, tapaso dapek isi jo aia mato. Ari nan Sangaik taibo dek Ismet, oi, dalam ati dang kampuang, dima bini den dima mintuo, basileng sinan taraso badan surang. Lalok didanga Pak Haji ai, oi, tiri pulo nemak. Oi, lalok didanga tiri pulo. Ai, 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 ai. Tolong maksud masuak aia talingo Daji Malin Putiah dia bencel. Pai minum kawa ajo mamak tu kamari. Dak nak masan sama dia. Pariaman bapaga jirak, jirak bapaga lajak injalu, lah bundo ambiak pamaga ladang. Dang bisi lah lado mudo baparak ubi lah tapi jalan. Pidoman lah awak indak, angin bakisa awak tahu labiah elok, dah malin bataruih tarang pado mangicuah tahu juo. Isuak nan lain dek dah malin oi, oh manangguangan. Oi, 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 oi. Pak Ji, sabanta maso dipapanjang ko dari Pak Ji Malin Putiah. Tolong dendangkan damen ka anak abang di ujuang pantun. Ulang pantun Mak Son tadi baliak, sudah tu kita ambiak hati. Ko damen di ujuang pantun dari Pak Ji Malin Putiah. Pariaman bapaga jirak, jirak bapaga lajak injalu, lah bundo ambiak pamaga ladang. Dang bisi lado mudo baparak ubi, lah tapi golon bakapi roman dek awak indak. Indak kisah awak tahu, labiah elok taruih tarang, isuak kok badan lah manangguangan, isuak kok badan dah malin ai, ai manangguangan. Oi, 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 ai, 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 oi. Satu dendang laki-laki, ya, sonor lah, nak kenal orang. Tak ado kandak nan tatagundang dek Dajon, jaleh-jaleh dek Pak Haji elok bakandak pulo. Barato gadang ayam rabun disangko talua ka manateh, batih baonggok dek daun. Batih baonggok daroni diaraminyo. Batih baonggok diaraminyo. Wati, ko pasan dari Ismet. Nek Wati sana buliah acaliak lah suok Sultan Batawi tu kan, biaso bana lah. Ha. Oi, Da Ismet lai nyo datang duduak Pak Haji, di nan pandai Sutan Pamenang jo rombongannyo. Oi, dek Da Ismet. Ismet tarimo pasan, mintak sumuik Da Ismet ka tigo alai. Untuak ka pirek Da Ismet, oi. Untuak ka pirek pai badendang. Onde ka pirek pai badendang. Oh, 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 oh. Oi, dek Pak Haji, dangakan kini awak bagurau laruik malam. Ja batanyo denai bakeh Pak Haji, apo hadisnyo Pak Haji, oi? Apo hadisnyo Pak Haji manjujai laki urang? Apo hadis manjujai laki urang? Oi, caliak Pak Haji di balakang lah bamanduang, lah manjangguik. Yo, baiklah, Da Ismet. Kito tinggakan dulu kandak dari Da Ismet. Karato Padang Gantiang dan berikut kito selingi dulu. Ado permintaan dari sepakat tuan rumah, dari ibu-ibu kito, dari urang dapua. Kami taragak mancaliak Mak Son Wati sarato Cimel.